akọn vbe owiẹ. A do ye rẹn. Ota nọ, a ya rre emwi na kọ ye ugbo. A gha do ye rẹn, ighọghọ vọ ẹre o. Wa ghe ne ọ do emwi fiọ vbe kighe ọ fi obọ ghi ye kie. Ọ ma vẹ ne uwẹ ghe emwa ghe wẹ vbe odọ o. Ukpọn na tan ye ovbi ẹre la vbe odọ kha vbene ọ ye mwẹ o. Evba ọmọ guẹ vbe owa, ọ na lele ẹse o. Igho mwẹ ne ọ sẹ mwẹ vbe. Wa eha, emwi ne ọ ye mwẹ tie uwa rre baba na, wẹ I do gu uwa guan. Ọ ye vbe iwinna na, ọ ma i take it serious. So, I do tama uwa, do egbe uwẹ na na wa owa nẹ, wa tama mwẹ, ma vbe ọvbokhan mwẹ. Yeah. Abi? So, do wa gualọ iwinna rre. Ikpa. Eh? Iye ni, a te ẹmwẹ na ma, ọ nọ te ẹmwẹ ni te ọ de fian wan. Rhunmwuda wẹ, iwinna na, imẹ wa tie kẹ gbogbogbò. Kakabọ, imẹ mu ẹve. Sure. Vbe gba wẹ mẹ hẹ. Ozobọ ya gu nuẹn. A te ọmwa nọ serious vbe iwinna wẹ serious a? Eh? A te ọmwa nọ serious iwinna wẹ ya vbe ni obọ gho dukhun. Egbe khuẹ ra wẹ. Ah, madam wẹ ka mu mwẹ. Ozobọ eva ya gu nuẹn. Ka mu mwẹ. Ọ, a gu ẹguan na, ọ na gu ẹguan kpo. Zaza gha la wẹ. Ma rre nẹ. Ọ wẹ wa. Hey! Arọ ma bọ gia ye. Dosa wa ni ya princess na. Ma. Mẹmẹ, wa, Manchester, wa ta. A ma te rhọkpa sa. Wa ta yọ yọ. Iwe abi. Abi ọ ghi. Abi ọ biọ. Wẹ nọ, Adesuwa rọrọ. Kọ baba. Ọ ye ọ na, eh? Ọ ghi mẹ ivbi Benue nu kpa. Eh? Yes. Hey, baba, ghi gu ọkpa vbe otọ. Ọhọn nu lo ye Jesu. La owo, iwinna na, ẹ family mwẹ wa ẹko rely yan. E family mwẹ player. Ẹ wẹ iran sokpan e salary ne uwẹ ha ni mẹ iran rriọ. E salary ke si mẹ obọ iran wo sa khọ ẹre nẹ, iran wa deliver guide lọghọ ẹkun ẹvbo dọ. Okay na. Ẹ la owo la ọ. Wẹ vbe ma. Imẹ ke ni rrie. Imẹ ke ni rrie sa, ọ sẹ na wa rhie ukpọn kpa lele. Wa mi, ẹ ba mẹ ke tama uwẹ, no, change your wardrobe yọ khana. She's only wearing this. A do a ghi ma wẹ, ọ ma winna lele ma. Ọ ma yọ, ọ ma gate man ra ha. Ọ ma mi, ọ ma mi. Ọnii na wa, ovbi ogue sẹlẹkẹ. Ẹ da. Wa yọ kpa bẹrẹ ruẹ. Ibe va gu nuẹn. Wẹ ya gu guan, okay. Amen. Nu wẹ ye, wẹ ladian vbọ. Huh? Wẹ a ghe, wẹ na mu rre ọguọdiọn. Eh? Epa gu wa guan nian. Wẹ mẹ gu guan. Ni, u gha ye otọ wa. Ọ ghi iran wẹ, da, iran. Wẹ te na rre na, degbe wo wẹ na Adesuwa ne u ta. Egbe ma wọ mẹ o. Egbe wọ mẹ. Egbe ma wọ mẹ. Iye, egbe ma wọ mẹ. Ma wa mu egbe. Ma ya de wa yi. Ọ na gha gie, ọ ye na sa mu rhukpa sawdust. Wa gie, wẹ ma mu egbe iwinna. Epa wẹ miẹn okhun wa yan. Ọ ma mu egbe, ma mu egbe, abi wẹ ma mu egbe. I mu egbe o, ẹ de bi I mu egbe o. Wa ẹ pa gbogbo a, je, wa ẹ take example from me. Ọ sẹ na, just take example from me. My friend, will you shut up your mouth? Huh? Wẹ mẹ example na ghẹ a. Egbe khuẹ ra wẹ. Ẹ, a ti wa ẹ ha na address wa. Eh? You are excluding yourself. Wa ẹ wẹ sẹ. Wa ta wu wẹ. Ọ ma gbe wẹ khin na vbe copy a. Very stupid. Yẹn wa o. It's okay, we will. Stop it, nonsense. Manchester. Here's the guest story. Love. Yes. I'll be back. Take care. Oh, when we are starting motor. Eh? Oh, there, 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 there. Idiot fellow. We are ke, we are ke gate. Hey, I tap you, video, you are. Lady. Epa rere o. Dọmọ. All right, dear. Take care. Ima Manchester. Atọ kẹ sa dọmọ. Emi a ye. Ẹ sẹ sa dọmọ sa. Koyo. Dọmọ sa. Dọmọ. Wa miẹn. Yes, sir. Tabẹ mwẹ. Mẹ, ọ mwẹ ne a miẹn ọba sa. Yeah. Ọna. Ẹ ne uwa do tua tabọ nọ ghi igho nọ o. Ah, uki ma vbe gba nian. U khian miẹn ba na, jẹ ma vbe kpẹ ne vbe rhie igho nuẹn. Iyẹn, ọ ghi igho. Aha. Ọ ghi igho. Okay. Baba, you know, save your life, you know. O save my life. Alamoghẹ nẹ ẹre nọ. Amen, amen. Ao, ọvbokhan, kẹkẹ vbe pa Ẹzẹka. Vbene iran ya fuẹn egbe ginna otọ vbe uwa ga. Ẹ na wẹ a tama wẹ rhunmwuda ẹko ne ẹ ziẹn mwẹ. Wẹ? Vbene iran ya fuẹn egbe ginna otọ vbe uwa ga. Ẹzẹ ka vbe ọvbokhan. U ba ta abi? Ẹ ti ba ta, baba. U miẹn? Mẹ de khian do kpe imoto wẹn wẹ na wẹ ne I do kpe imoto rhunmwuda uwẹ nọ ke ya rre isi na. A wẹ ne I do mu ọna rre. Mẹ wa kiro la wa ọfuẹn ginna otọ. Ẹzẹ ka wa lalọ ehọ ta ta ta. Manchester, emwi ne u ta na, I na gualọ ototọ ẹre, ọ na gha ru ghe. The same minute, the same second, you're out of this house. Baba, ẹ o ghe tama ruẹn. Ọ sẹ ne ima na ho ni ta ẹvbo owa rhunmwuda, ima ho ni eva họn, ka ya ha wẹ ọ ni. Ah! Ọ ma, u ma na ya mwẹ yi. Wa wẹ ne wẹ fix CCTV camera de vbe owa. Owa na? Oh, so do I. Mẹ ma ni CCTV camera. Irẹn ni ha wo. Ma baba. Na la na gba oko to rhunmwuda. So far no gha ẹmwata ta. Ẹmwata ta. Ẹ o, ọ ma gba. We are going to be in suit. Yes, sir. Mẹ hia ne CCTV camera. Afianma ẹrọ, baba. So, gie gha ẹmwata. Ọ ma na gha ẹmwata. Ẹmwata nọ. Emwi ne a wẹ, u like ẹre. Baba, ne u khọn wẹ ru mwẹ re. Emwi dẹghe nọ, ovbi Ẹdo khin, fi oghẹ na, irẹn ghẹ ma nẹ do ma wa ẹre. Ẹ na wẹ ne I ya ha wẹ ọ. Awa nọ. Awa nọ khua ẹre. Awa ma ẹre. Zẹ ka lalọ ehọ, baba. Ẹo! Ọ si mẹ. Ta, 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 ta. Awọ ya mu ẹkẹ pọt rre. Mu ya mu ẹre. Wọ gie mwẹ. Wọ gie mwẹ ne I ya mu ẹre. Ọ si. Ọna ye ọ si. Ọna gha ẹmwata o. Ẹmwata nọ. Ẹ worry. Ye gha ẹmwata. Ẹmwata nọ. Ya find out vbe I tama wẹ. I gha find out. Ọna gha emwuta na, ohoghe nọ. You are on your own. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ ru mwẹ re. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ, baba, wa ru mwẹ re. Irẹn emwi na ọghe miẹn. Baba, lahọ, wẹ ghẹ ovbi Ẹdo khin, igue ẹre na vbe wọn, irẹn vbe nene hia je ẹre. A ke miẹn wẹ aro Ẹdo sotọ vbe na kha na. I ma ho ne I sikẹ madam. That means, emwi ne u ta na, ẹmwata. Ẹ i sikẹ ọre. Wẹ ya tọ na na, ovbi Ẹdo gele khin. Ya, a gualọ otọ ẹre. Na wa gualọ otọ ẹre. A miẹn uzo, a ba khuẹghe. A nu wẹ khia. Ọma, ẹ worry, you can go. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. All right then. Baba, ya te decide wẹ gba ne ya wọn ga na dẹ. Hey, sir. Igho mẹ rre, igho mẹ wa sẹ ọghe. Ẹgbẹe rẹ igho mẹ rre, igho mẹ rre. Dọmọ. Ọma na. Aza. Dọmọ. Oyo. Emwi na kọ vbe owiẹ. A do ye rẹ. Wẹ miẹn emwi rhọkpa ne ọ kẹke, ne ọ ma kẹke ne ọ te a sunu owa na. Ọvbokhan mwẹ kẹke ne ọ sẹ mwẹ ghẹ zẹ ka. Wẹ miẹn anything ne ọ dey suspicious? Desuwa. Sir? Go ahead. Epa, ọ ghe ne ẹmwata nọ rrọọ. Epa, la ọ ya tama wẹ, ẹ kha ghi mu tama wẹ, la wo wo. Ọmọ mu ehia. Ẹ na biẹ mwẹ. Ọ ghe ne ẹmwata nọ rrọọ. Ẹhẹn. Ọvbokhan kẹke ne ọ sẹ ka. Yeah. Adesuwa, emwi ne u mu ye rẹn giẹn. Okay, dọmọ, sir. Ne u gha nọ mwẹ ba, ima ọkpa eva, ma rọ. Sir, ka bọ wa khian. Ẹrẹ vbe muẹn. A ru katikati, a ru yanganyangan, a yan ọmọ na biẹ ẹse re. A ru katikati, a ru yanganyangan, a yan ọmọ na biẹ ẹse re. Ẹ o, lare wẹ vbo? A ru katikati, a ru yanganyangan, a yan ọmọ na biẹ ẹse re. Wẹ vbo, gate man egbe ma khọ. Ẹ, wẹ rẹn igho si mẹ rre owa, wẹ na gi mẹ zozo ya kua. Ẹ, u na gu mwẹ wa kpia gberra, u ma rẹn khama rẹn vbe ọ sẹ mwẹ rre owa. U gha taba. De ne vbe a taba? Uwẹ gate man nẹ. Iwẹ gate man nọ ọrọre a. God punish you. Na God go punish you. Because mẹ rẹn wẹ ọ sẹ wẹ rre owa, you no know, rhunmwuda wẹ to deserve ẹ, uhunmwu dan uhunmwu. Uhunmwu dan. A wa bua. A wa bua, ku wa bua agbọn ya. Gẹ ẹrọ vbe gbọn kpa ni ẹgbọn ọba na. Hey! You no go try am. I no go try am. Yes, u tell me. You are try boss. U gha danmwẹ, Allah. I bet you, I ma na khu wẹ. Unu ye, unu ye. Unu egbe kan wẹ na. Esi gọ te do si. Rhunmwuda, emwa dan wa gba si siga, ẹrhu owa, ọ ya wẹ de do si siga. Mọ mẹ khian de siga vbe. Wẹ ma miẹn igho de best 50 naira. Wẹ khian vbe igho ne ọ khuẹ emwa. Ma miẹn wẹ ne ọ fọ ma yan vbe ẹwe na, wẹ emwi kpo na. Ẹdẹ ne iran gele, ẹdẹ ne ọ wọ mu ẹdẹ gbe ọkpa ne iran gbe emwa. A i gọ ọkhọ nọ na mẹ yu ọnu. U gha danmwẹ ẹdẹ, u gha danmwẹ. Mẹ wẹ tie tie. U gha danmwẹ. Eghan, eghan mẹ, eghan mẹ vu. Ẹdosa don suffer. Ẹ ni kere eviọ, akọn eviọ otọ. U viọ ye otọ. Eviọ kun otọ, iran mẹ ni iran vbe ya rhunmwuda wẹ, wẹ ma. Ghẹ ni tama wẹ. Uwu ma ni igho ya si siga. Yes. Ẹ i na die ọghọ sẹ mwẹ, I ya te do si siga. Ẹ na. Ghẹ ghe mwẹ, kun sotọ. Wẹ type mwẹ, a ma wẹ te khian do exchange words with you. Wẹ mẹ type ya? You understand? A beggar, okay, beggar no choice. Idiot. Are you serious, man? Beggar? A beggar, okay. Hello? Ọ ma da wẹ are, nọ a wọ ọmwa ni hin. Ghẹ ni hama wẹ, I miẹn ghẹ wẹ vbe na. Ẹdọ rre, u dan nu, u dan na. Try it next time. Ẹgbẹn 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 ẹgbẹn. Don't care get men gua gua. Care get men. Wa o wa. Wo ni mu ẹgẹ kita ima, kita ima na ya wẹ ri ba ya. Care get men e gua. Ladian. O wa na wa yin yẹn ko khian. Wa ko wa gu guan. U gha dan. Iwe. U gha dan. Iwe. The man. U gha dan. Iwe. Care get men gua. Ọmọ mi wa de siga mi go na ọkpio ma. Ladian, egbe kan wa siga. Efo na pa me lo, all the family we. Open the gate for me. Open the gate for me, my friend. I friend you. Be, I friend you. Gua gua. Adian, a de gbe la wa na. A poor boy. Ama me person fish. Wa a poor girl. Wa a poor boy. Wa a poor girl. Iwọ wẹ ya winna vbe office. Wẹ mi winna. Iwọ ke tomatoes vbe kioka. Wẹ mi winna. Ajawo. Idiot. Ah ah. Oh, wa jare. Yes, mami wa. Gun agbelu wa. Ah, ọmọ ne uwẹ na wa ta na, wẹ rere gbe mwẹ na, I no understand. Eh? Ẹghẹ mwẹ nọ a. Mẹ ne emwi ne ma kha. I ma understand ẹre. Ka suẹn meeting eso na, ọ meeting zẹ mwẹ vbe na, ọ bu gbe. Even I know now, it's not my fault. No sleeping in New York. You know, ama, ma na winna, u miẹn evbare. Uwẹ ke ya la owa vbe na, ẹghẹ ne ọ ni khin na. Epa, dọmọ wa kpa na, chicken gate. Those are you stupid? Ma de vbe go da fo mwẹ guan. Ọkpa wa vbiẹ ya. My friend, get out. Gẹgẹ wẹ yin, ovbi Osa rre. Deghẹ wẹ ya deghẹ na. Yeah, at least 8, 9. Or 10. You're not even specific. 8, 9. No, let's leave it by 10. Approximately 10, I'll be home. All right. Mom. I miss you. I miss you too. Take good care of yourself. Falare wẹ ye kiss ya. All right. Manchester. But I'm here. What's wrong with you? Epa, ade, ade. Aiza! Wa tún pé dadi. Dọwọ sa. Dọwọ. This one. Take care of your house. Mommy. I love you. Ẹ, ya dẹkun ẹre ẹgbẹ na. Avbe ọkhan na, emwa gha ye. Open that fucking gate. Open the gate. Wa la rre. Ade, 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 ade. Are. So, Iya, gha khian. Ẹ, a take it in anyhow people. Ẹ o, ọ khian dọkpa. Ekolele, go back, my friend. Idiot. Iye rẹ. A ma rhie evbare si ọna, evbare ni ye kẹ a. Manchester. Dọmọ. What's the junction, eh? Reverse. Epa. And let's go back home. Ikpa ivbi na tama mwẹ ni. Oh, okay, okay. Ọvbokhan mwẹ kẹkẹ vbe zẹka. Reverse na rrie owa. Ah, epa wa, ina, ina. Ìyẹn gha sike office mwẹ nẹ, but wẹ worry. Let's go back home. A wa branch office nẹ, baba. Let's give it a shot. Ẹ ka khian nẹ. Okay. Ma understand. Ya wẹ gbọ ni vbe na, ghẹ. Wa mu izo ba khuẹ ghe, a i nu wẹ khia. Okay, baba. No? Sir. So let's go. Ẹzẹ kan ni. Ọmọ eke nẹ. Epa, ọ kiss, sir. You don't mean it. Ọ kiss. Ọ i wa lale madam. Madam na wa kie, ọ na wa die. Ọ na wa rhie unu, ọ na rhie ukpe mu. Jerusalem. Ọ na wa gbalọ. I mu vbe yọ hun. Ya, no, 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 epa. Ọ ni okhuo na ya yin. You don't mean it. Ọ lalọ ukpe mu, ọ lalọ ukpe mu. Ah, u wa ghẹ fo. Epa, ime wa rre evba, I na wa ghe iran. Video. Ẹzẹ ka iri amwẹ lele ẹhọ. Wẹ a sẹ owa yan, eh? Yes, sir. Ẹ kpe họn ni o. Okay, sir. Ẹ kpe họn, just give a sign to the gate man. No careful. That means mẹ park ba kere. Wẹ wa park ba e. Ah, ma ye uwẹ la wa. All right. So nẹghẹ ne a rẹn nọ sunu. Because wẹ kpe họn, ẹ ma do ghe window. Ọ khẹ vbe na nọ vbe ru na nia. Probably a room ẹ ọ khẹ na wẹ. Get me? Yes, yes. So, mẹ wa la wa go straight to her room. Okay. Get me? Okay, sir. So, wọ kpa e miẹn abi? Baba. Adesuwa vbe ya miẹn nẹ? Ija, a wa wọn ni iran ya ni iran ta. Adesuwa tama mwẹ na, wa wọn ni iran ta. Sela. E madam ma ya ghi mẹ dẹ khian. Kai. Igho mwẹ ne ọ sẹ mwẹ, vbe ọ khian ghi na ye nian rẹn? Ogun mwẹ rrie evbare, ọ gele wa kpe sura bọ, erriọ o, erriọ o, erriọ o, erriọ o. A i do ye rẹn. Emwi na kọ vbe owiẹ. A do ye rẹn. Okhuo ne ọ mwẹ o, ọ na ghi ma na ya yin agbọn. A do ye rẹn vbene ighogho ma na fọ ẹre o. Emwi ne ọ kpe ma ni do uwu otọ ye gele. Okhuo mwẹ ne I ye obọ mwẹ zẹ vbe okhian ghi na ye nian rẹn, okhian ghi na ye nian rẹn, okhian ghi na ye nian rẹn, ọ sẹ okhian mwẹ o, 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 ọ sẹ okhian. Ọ ma yi iwinna. Edian rre. Jọsa. Wẹ ne wa ta, u gu ẹre. Ẹguẹ na nọ ẹre wẹ, wa na guẹ. Izi kẹ mwẹ ne ya ru ẹre, ẹghẹ ne emwa sa. Izi, ọmọ gbese ya wa tota na wa ru ẹre, ẹghẹ ne ya ghi lẹ, ẹghẹ ne ya do ẹre kẹ. Ah. Okay. I like it, sir. Mi na mi ya le sẹ la ọ ni. I ma koko ye sẹ vbọ ni, I na equal boy ye sẹ. Koko boy, mi na koko boy ye sẹ. Ẹni wa like. You know, mi koko boy ye sẹ ni. Iji, ẹ ne ya sẹ mu ẹ. Ye ya sẹ, sẹ ya wa gbọ. Ha! Ẹdosa, Manchester, wa bun mwẹ rre. Eba wo. Eba wo. Eba wo. Eba wo. na o. Jesus. Hey. Wẹ te ta vbe mọti na ma sa o. Ọyẹ rọ. Ọkpa wo na ẹdẹ. Wo wa pesa na ni. Ide to gu wa kege so, ide gu wa kege. Ọbalami ne ọ khian gbe ruẹ. Ọ khian gbe, Awazua. Ọbalami sẹtin gbe ne rhunmwuda ashawo na. Ẹdẹka, u gha wẹ ni kpa, u gha danmwẹ ọna kpa. Wa miẹn ẹre egbe, wa mina miẹn ẹre. U gha mina miẹn ẹre. Ẹ u si ẹmwẹ ne ọ gba jẹ America ma, wa mina miẹn ẹre. Ashawo, duan mẹ ge, duan mẹ ge. Ne khuẹ mu. Ashawo. De ti mẹ rre wẹ saka. You want me to, I don't do that nonsense. U ma ka ya. Wa, u gha gbẹdẹ fun hospital. Ọ ni ne kpẹdẹ sunu da ẹwẹ. Ọbalami ni tie nọ gbe. Emwi na sunu da ẹwẹ, ọ tọ fo wẹ ne khuẹ mu. Useless man. Wẹ nọ tọlọ. Ahiẹ ọgbọmọ, ọgbọmọ. Wẹ wẹ ne khuẹ mu. Ni yo ge, wa yo ge gbọ. Ni de ka mu ọ na wu, eni na wa, eni na de ka. Wa hia nọ. Very wrong. Wa hia nọ. Fuck me again. Like you were not enjoying it. You are stupid. Like you were not enjoying it. Very rotty. Sẹ́nà, wọ́n lọ gbọ́ ìrẹ̀ mi lọ wú o. Ìyá kú à. Wa bẹ yo. Wọ́n pọ̀ nù ọ̀fẹ́. Wọ́n lè dé. Wọ́n ní o, wọ́n ní o. Ẹ̀jẹ̀ àti ìjọba fún ẹ. Ọbalami ni voice woman enjoy ẹ. But I know we ma enjoy, ma enjoy at that time. Mo te kini kura mo ko mu. Bọ kini kura mo because ọsẹ yẹn, ọsẹ yẹn, eh? Did you have betray ọsẹ yẹn? Ọsẹ yẹn kura mu ẹzẹ ka useless friend you can. Ọsẹ náà wà. Yes. Yẹ kura mu. Oh, yeah. Yeah. A real man, on the resistance. Real man, on the resistance. Wa wẹ mi yẹ. Ẹ mi ya nọ fọfọ, ọfọfọ gbọkpẹ yi. You are reaching for her. Stop it all. Then you go, you are idiot. Akọbi na ohu wẹ ke, akọbi na gbudu ya o. Ewe. Fuck me again, fuck me again. Hey, housewife. Wọ́n máa sọ, wọ́n máa sọ. Wọ́n máa sọ, wọ́n máa sọ, wọ́n máa sọ, lè kú ẹmu. Ṣàwọn àgbàṣà. Wọ́n ẹni náà sùn dàpọ̀ wẹ̀. Ọ̀bọ ara ọ̀wẹ̀ wá ni ẹ. Listen, ó máa ń wọ ẹ. They will show up on Facebook. I will disgrace you. I am idiot. Eh? Ni awa you all the family to protect. I am the day. Eh? Ni tama wẹ, ni a wẹ ẹre gha la ne guọnọ isa rurọ. Vbene uwa ghi nẹ na, a gẹ, ekhue ne ọ rrọọ a rhie ẹre. Destroy your children. Nothing. Nothing. Ekhue ne ọ rrọọ a rhie ẹre, ne a wa lale mẹ aro. If you don't know how, no wonder. Ọ rhie ẹmwẹ ne ọ wẹ a mu yẹn mu wọ mẹ fua. Because uwa, u de wọ ma kua tọ. Wẹ mo, like me na enjoy ni, ọmọ mo enjoy, ọmọ sua, ọ do mi na mi lọ wu. Wẹ mo kua. Yes, sir. Keke ti ne lọ wọ wa gbọ. Wẹ wa mi na mi ọmọ, wẹ mi na mi mẹ. Ashawo, keke ti ne Edosa. Edosa keke ti ne. Ọgua ọba gua. U deghi ye kia. Keke ti ne u ye ladian, ọ wa. Keke ti ne. Wa zi o, a ma da gbọn wẹ. Desuwa, fi ẹkpọ ni fua. Nọẹn, nọẹn, vbene ọ ya ashawo ẹ, nọẹn. Nọẹn nọ sunu ẹ ya ta. Nọẹn nọ sunu ẹ ya ta, uwẹ, uwẹ. Edosa, go back wẹ. Ẹ, go wa. Ẹ, fi ẹkpọ ni fua. Fi ẹkpọ ni fua. Fi ẹkpọ ni fua. Fi ẹkpọ ni fua. Stupid. Give me up. Give me up. Come on, come on. Edosa. Fi ẹkpọ ni fua. Edosa, u ma na ru ẹwaẹn. You can't do anything. U ma na ru ẹwaẹn, u lele gate ni ladian. I'm going to U ma na ru ẹwaẹn. I can expose you. U lele gate. Yes. If you talk about, I won't touch you. She's a fool. I won't touch. I said you're a fool. But that's the same thing you expose yourself. I said that you will expose yourself. Hey, that one. Okay, fuck me again. Fuck me again, fuck me again, idiot. Fuck me again, fuck me again. Fuck me again, fuck me again. Wẹ gha kpe ya ma fi ọsẹ. You are a fool. Ọ ya je ike a. na ya mu mẹ o. Oh, that's good of you. Bastard idiot. Ọ ya, ọ ya, ọ ya, ọ ya, ọ ya, ọ ya. You are disgraceful. Hold it here. Yeah, my dear. Tell me that again. Repeat again. God bless you, my dear. Ẹgba, ẹ mi fi ṣe wo wẹfo. Mama, ẹ do wi mu ne pa. Wa ye bọ ka mẹ wẹ a zẹ yu ẹba yi. Edighe mọ tán na wa si siga mẹ yi. Ọ ya yu sẹ fẹ. Mọ tán na ya tu ki wo wa. Ẹ, ọdọ wẹ ye na mẹ rọ na. Wa le, wa la mẹ mu ẹko nọ. Wẹ, ẹ o. Ma gha ide o. Ẹdosa, sẹ mẹ ye junction. Junction a ku ẹ. So, madam, ma sha wo wa.